मणिपुर प्रेस क्लब की यांखई माथोई सुबा फाउंडेशन डे थोरम ngasi मणिपुर प्रेस क्लब दा पांगथोखरे पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमबदा लमदम सिगी मियाम अमदी एमएलए सिंगना वाखलोन मानना चटमिनबा मथौ ताई हाइना एमएलए केएस इबोमसाना हाइख्रे साइटोन गानु कोंदा बोम पोखाई हंदुना मियोय अनि सोकिबा थोगदोक यानिंगदबा फोंगदोक्तुना मफम कयादा वाकत खोंजंग चंगसिनख्रे अमसुंग मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की वेबसाइट स्पीकर थोक्सोम सत्यव्रतना लॉन्च तौख्रे खुरुमजरी आईएसटीवी न्यूज तराब नोक्सरी पाउ संदोंग पिजरी मणिपुर प्रेस क्लब की यांखई माथोई सुबा फाउंडेशन डे की थोरम ngasi मणिपुर प्रेस क्लब द पांगथोखरे थोरम अदुदा एमएलए युमनाम खेमसान सापम कुंजकिशोर कोंगबान ताबम इबोमसा डीआईपीआर की डायरेक्टर एनजी उत्तम एडिटर्स गिल्ड मणिपुर की प्रेसिडेंट खोगेंद्र खोमद्राम अमजू की प्रेसिडेंट असेम भक्ता सरुक याखी जर्नलिस्ट मेमोरियल पिलर दा लई कतुना इकाई खुमनबो उठकी थोरम अदुदा अमजूना पुथोकपा लिसिंगनी कुंतरु की कैलेंडर अमदी डायरी फोंखी अमजूगी हाना प्रेसिडेंट ओरंबा सगोलसेम हेमंतना इबा 11 जनवरी 1982 हाइना मिंगथोनबा असुंबा थौदोकसिंगदा युमफम ओइबा लाइरिक अमसु फोंखी लाइरिक अदु अमजूग एडवाइजर आरके निमायना मसक ताखी थोरम अदुदा प्रेस क्लब की सेक्रेटरी ओरंबा कयादा खुदोल पोटसिंग पीदुना इकाई खुमनबो उठकी थौरम अदुगा मरी लेनना एमएलए खोंगबान ताबम इबोमसाना लमदमसिदा हौखिबा इरांगना मरम ओरगा ngasisu tangdu leitadaba phibam amada leiri lamdamsida president rule thamlakpa chahi ama mapung pharakadore miyamna pamba popular lengak ama semba pamliba si india government ki maikai degisu yaningba lei adubu asigumba popular government ama semba asida lamdamsigi leiriba miyam mla singna wakhalon manana chatminaba mathok tai haiki कनागुम्बा पॉलिटिकल पार्टी बु ओइरो हौजिक लेरिबा लेंगाक असि डिसॉल्व तोबा पामबगी वाहिसु फोंदोकनरी पॉपुलर लेंगाक अमा सेमबदा लमदमसिगी मियामगी खुत्त लei हाइबसि खंगसि पॉलिटिकल फुरुप अमदी लाइनिंग लाइसोनगी खेनबा पुनमक थादोकलगा मियामगी ओइबा वारेप अमा लौदुना अपुनबो खोलाउ लौमिनबा तारबदी सोइदना लेंगाक सेमबदा चाउना मतेंग पांगनी हाइखि जिकी लेरिबा सिचुएशन सिदा डिसोल्यूशन असेंबली सि चखिबा कांदा फ्रेश इलेक्शन नम तौबाइबसे कैदोंगै तौगदगे हाइबसे कनामतना हाइबा ngamo मसिगी रिस्पांसिबिलिटी से कनामतना लौब ngamo मणिपुर की लेरिबा प्रजा जिंगदा थमोय सेंगना हाइजनिंगबसि कैनो हाइ कांदा पॉलिटिकल की खेनबा धर्म की खेनबा लनाई की नुंसिनदबा साउनिंगबा लमन खुमनिंगबा पुनमक से थादोकांदा पॉलिटिकल की पार्टी दे यावरिबा प्रजा सिंगसु अखोय ने यावरिबा पॉलिटिकल पार्टी की इंटरेस्ट से मोगी लीडर दुना हायरागदी हता तौनी हाबिसे लीडर दुना हायरादी तौनी हाबिसे तोकांदा प्रजा सिंगी ओइबा वारेप अम लौरगा पीस लाहुनबा पीस लाकनबा की थबक से तौबीबा आइगे लीडर ना हायरसु हायरेबा वादुना पीस फोरकपदो खुदोंग चारोय खल्लगदी इंदबा प्रजा की ओइबा वारेप अमा अना शक्ति पुनमक से प्रजा की खुत्त लैबनी मदुगुंबा फिरेब अमा लौबगी तंगाई फदे हाबिसे तंगाई फदबा लैरे हाबिसे आई थमजनिंगे एमएलए युमनाम खेमसाना मीडियाना लौरिबा थौदांग असि तंगदु लेताबा पुरकप नतना अतोप लंबी लेते मणिपुर की सीएसओ सिंगना तोंगान तोंगान मफम कयाद चतुना तंगदु लेताबा पुरकनब लौरिबा थौदांगबु थागप फोंदोखि मणिपुरदा तंगदु लेताबा खरा लाकप मतमदा मदु थुगाइबा पांबा कनागुम खरा लेरब्रा हाइखि मणिपुर की सीएसओ सिंगना इनिशिएट तौबीदना डिस्कोर्स कुंबा तोंगान तोंगान जगह चतना कोई मेरा बाइबी सिंग क्लब सिंग वारी साबा होबीबसी आई तसेंग थागतपा फोंदोक्सै कोलकोमी की समानना कुकी की सिनाउ सिंगना इम्फालदा भैलीदा लाकपदा कैसु अकाइबा लेररोय हैना लौथोकपिरिदु मदु शांति ओइना चंगजिनबगी अचौब खोंथांग अमनि थमजगे मणिपुर की सीएसओ सिंगना लौखलैबा स्टेप सी इनिशिएटिव सी शांति थुना हंजलकपगी अदुम स्टेप अमनि हैना आई थागत फोंदोक्सरी हंदक साइटोन द थोकिबा ngran han thokiba bomb blast ta asokpan nangiba
इनाउसिंदु थुना फबो ओइसनु खितंग पीसफुल एटमॉस्फेयर अमा लाकांदा बम पोखाइबा नोंगै कापसनबगा हेक तौरिसि मसि करम्बा एजेंसी गा यावरब जानु सिनि अखोइगी सिदा शांति पोरक्तनाबा सानबा कना कना यावरगे सि कोइ पुन्ना खंगमिनबगी मतमदु ओइ ओइरे हाइबसि मै थमजगे अफबा तौदुना फै हाइसि फतबा तौदुना फति हाइसि रिमर्सना करिगुम्बा अमा हेक्ता हाइनरगा मदु मतंग तौरगा कोइगी यामना सीजन वाना लव डिसीजन से अरानब डिसीजन होगनी अदुना मरम ओइरकांदा मणिपुरदा शांति लाक्नबा होनबदा अखोइ कुदिमकी दायित्व लै ngarang Bishnupur district ki Kumbi AC gi Saiton nganu kon gi irang sina maram oraga lanjana kibadigi maitai gi mi lainadraba yum amada ayuk angan bada bom bokhai handuna misam nupi amaga nupa amaga asok apan thokan giba thogdok yaning da phongdok paga loinana thogdok thopam aduda duty toriba central force na utkiba thawong yaning da phongdok laduna kongjang sanction khre nganu kon da thamliba CRPF sing state force na mahut silu Saiton amasung nganu kon free movement oihalu bom plan toram liba sing faduna chairak piu haiduna ngasi Saiton hayai kon public ground da lamdam du nupi singna wakat khongjang sanction khe People Action Committee Against Nganu Kon Bomb Blast Saiton GP Kumbi AC na sunduna sadakhiba wakat khongjang aduda sarugya khiba singna mathauda section da CRPF singi mathakta action logadabani nganu kon gi bomb blast ki case NIA da khudakta sinagadabani aikoi shanti pami lenga ki mihut singa yanakhiba wafam thabakta onthu Saikon nganu kon gi bomb blast yaning de haina thaba play card sing season dakhi wakat khongjang aduda sarugya khibi Saiton apun bamaira paibi gi secretary Salam Sana Hanbi Kaubi amana ngasi gi khongjang aduga mari leinena phongdor khibada ngarangi thogdog asi hek thokpaga bomni tasengna khanglaba loinana central forcing leiriba camp tagi meter chani fawba lapna daba mafam da pokhairiba bom adubu mafam duda duty toriba central forcing na maitai singda oina onsilaklaga makol adu karomdano haina hanglakpa amadi makol adu bombulani haina Hygiene bana chingba thawong kaya asina ngarangi thogdo usi tasengna singnadaba ngamde loinana ngarangi asina ahan banate popular government ama semgani haibagi wafam hek lakpaga kuki singna bom amadi nongmai gi attack maitai gi maikaida changshilakpada Manipurda PR makha sangthananaba sillabra haibagi chingnadaba sungamde haiki nganu kon hariba khulasi Saiton GP gi manung chana leiba khulamani khulsida maitai amasung Bengali punna khundaminari irang asi lakpadagi khulsida khundaramba maitai sing masa masa gi yum thadoktuna relief camp sing de leiribani adubu sumnatagi meter kharakhak lapnaba mafam asida central force sing nasu ngaklaga leiriba sida maitai sing resettle tawhanbagi mahuta maitai changbana thingba kuki singbuna free movement tawhalaga maitai na leiramba yum singda bomb plan tawhalaga bomb gi attack chathanba thawong kaya sina pendabadagi nganu konda leiriba central force sing gi mahuta state force na mahut singadabani ngarangi bomb attack du chenaba sing phaduna chairak piu haiduna ngasi khongjang asi sangshin khibani haiki Magna Makata na karigumba ngarang lenga ki mahut sinba official amadi miyoi singa kunja singa yanakiba wafam sing thabak to onthok triba fawbadi khongjang si lepalaitana sangshin khigani haiki singnaribadi moya akhoiga sangminaro yumdo yengminare thoglaba matungda changkhiba matamda hariba bom pokhariba mafamse akhoina netla nelaga akhoi me changiban haba changkhiba matamda kaisu tawdarga tholokpa matamda pokhari se sikanagumba kharge khut yawre haina akhoina khalle haba id amasu pokhaida blai hai aduna ngasi ayu pokhai hale ngarang pokhai han nen tawduna anobla lenga ngama lakna bagi process tawringa gi marak sida moina pr se sangthana bagi maram ama oihalabra haibase lamdam sida leiba praja ikhoina lengak ta hangi changba yadaba se ya biyu haiba wafamsi ayaba pibidragadi akhoi khongjang sukan halloi lamdam sida leiriba CSO club organization punamangna su leiba ki awaba si ubiraga akhoi gi khongjang asi buju support to biyu tungda saruk yakhiba singnai khoi santi pami Saiton nganu kon gi bomb blast yaning de bomb blast senaba kuki narco terrorist sing kudakta fagadabani lainga ka yanakhiba sing thabakta kudakta onthokadabani Saiton nganu kon bomb blast ki case NIA da kudakta sinau haiba kholau kaya su lauki Saiton nganu kon gi bomb blast bomb blast kuki narco terrorist sing kudakta lainga ka yanakhiba kudakta ngarang ayuk angan bada Bishnupur district ki Saiton da bomb mathang pokhai kiba yaning da bafongdok tu ngasi Kaksing Bazar Business Welfare Association Kaksing na sinduna Kaksing Bazar da leiba ibudau nauhallai lampakta wakat mifam pangthokre wakat mifam du da KBBWA gi president Yengkhom Rajendrana ngarang ayuk angan bada Bishnupur district ki Saiton da bomb
मथंग मथंग पोखाई हंदुना मिसम सोखन खिबा यामना पांगदबगी थवोंग यानिंगदे मणिपुरदा हंजिलक्लिबा इंगतप्पा शांति थुगाइननबा सिलक्लिबा संगी मथक्ता लोगी ओइबा मतिक चाबा थबक लैंगाकना अथुबदा लौखटपियो अमदि मतुंगदा अमुक तौबा यादे हाइबा खंगनबियु हाइखि वाकट मिफमदुदा मिसम मियामदा तमनना की एखंग थोगनबिगनु साइटोनदा बॉम पोखाई हनबगी थवोंग यानिंगदे अमसुंग लैंगाकना अथुबदा मीटिंग चंगबियु हाइना इबा प्लेकार्ड सिंग पाइखि सिक्योरिटी लाप्सेस मानबा थवोंग यानिंगदे सरकार की थवोंग यानिंगदे लॉन्ग लिव मणिपुर अमदि मणिपुरी माना याइफरे हाइबा खोलाउ सिंग सुमियामदा लाउखि रंग अयुक अंगनबदा साइटोन हाइरिबा मफम मदुदा सीरीज ऑफ बॉम्ब ब्लास्ट तौहंदुना मिसम प्रजा सिंबु सोखनबा मदुगुंबा यामना कावार्ड ओइबा एक्टदो मदु अखोय यानिंगदे मणिपुर की हंजिलक्लिबा पीस हार्मोनी की कोएग्जिस्टेंस की एनवायरनमेंट असिदा थुगाइरिबा कांगबुदुबु गवर्नमेंट ना अथॉरिटी ना याम अथुबा मतमदा फाबिरगा कल्प्रिट सिंग अदुकी मटिक स्ट्रिंजेंट ओइबा पनिशमेंट बिबियो इंडिया लेंगागमदी मणिपुर की पीआर गवर्नमेंट ना मणिपुर येंगलिबा मीटिंग अमदी मखोइना सानरिबा कुमहै असि अथुबदा लेप्तुना मणिपुर तंगदु लेताब फंगहलु मदु नत्रबदी मणिपुर की सेंट्रल फोर्स अमसुंग गवर्नर मणिपुर थादोक्तुना चटखिगदबनी हाइना नंबोल अपुनबा मैरा पाइबी लुप की सेक्रेटरी एल प्रेमिलाना हाइरी वफम सिंह असि नंबोल कैथेलदा पोटफम फंबी अमसुंग दुकान फंबा कयाना सिंथा लेप्तुना नंबोल वाकत संगलेंद पांगथोकपा वाकत खोंजंग अमदी मियामगी खोंचट का मरी लेनेना फोंगदोखिबनी नंबोल कैथेलदगी नंबोल पुलिस स्टेशन फाउरबा मतुंगदा फोइजिंग फाउबा चटकिबा खोंचट अदुदा नंबोल अपुनबा मैरा पाइबी लुप की सेक्रेटरी एल प्रेमिलाना हाई ngarang Bisnupur district ki kumbi kendra gi manung da leiba saiton nganu kon gi laibak thiba thodok adu kanana thogan banu haiba wahang chawna thorakli central force lising humpu henbana Manipur da chahi ani hena leirakli basi Manipur gi apun bagi saktam ngak na balakpani Manipur madi maitai sing ngak pa ngamloidabu oirabadi governor oirabasu security personnel sing oirabasu Manipur thadok na satpi khro kanana karigidamakta bom कापलखिबनो हाइबदु अथुबदा थिदोक्तुना मियामदा असेंग खंगलु मदु नत्रबदि अकनब खोंजंग सिंह मखाताना संगशिलकलोय हाइनिंगाय लेते हाइरि इंडिया गवर्नमेंट सानरिबा डिवाइन रूल पॉलिसी से याम सांगनग्रे ngarang थैबा थौदोक्तुदा बनाना तौरिबना इन्वेस्टिगेशन तौदम थै करी इदमक्ता पिखबा मणिपुर इरम दम मसिदा मैतैना कुकी ga lan sona bas इंडिया गवर्नमेंट nakal amakaki support tawiraga kari idamakta na khoi mate khoi bu wahli basibo nimini ni gi manung dalo sanba yabal lala se matam changala kanda ifurok izati mate sibo ani ahum halaga nasange da khalibo lebanga panga mudu go bana chapigo handigo ya lebal lai tabagi wafam natte rulle na policy se india gवर्नमेंट sanaba ngakane akhoi wamal le hemalakana ne mai chalaka da matam se nepal la tawriba du maina ne changchan da na khoi torpagi panja do madu yorok le hincha gi thabak tawning de hairaga di athoba matam da nakallani gi yenga kanda wataisin orakna ba hona bi Wangmu Ahalo Parking Women's Welfare Association Wangmu Parking ki mera pabi sing na susinduna Wangmu Parking kaithelda wakat mifam sathakre wakat mifam duda sarugya khibi loitong bam sumati kobi mera pabi lusing bi mana PR government si tampakta khakta chanaba PR la hangki chingdana kuki singna phongna bom nomai kaplabasu karisu haibu ngamdaba PR government asina yengleba meeting si karino governor na miyambu yengshin bidibani hairaga maitai singda protection di tawbiba ngamde kuki na amada amuk chen nomai bom na amuk kap lairagadi PR government leibagi kari mathau tabage hanglakli asi ekoi ki manipur asida tawriba thawda wasi ekoi PR leire hairagasu maitai ekoi khakta damak PR thamba chingi lamda chingda kuki singna tawnang bada tawba oining bada oiba madudadi PR government asina kaigumba mata yengchen bi da basi gumba thawang thawda wasi bu yaning da ba phongdo koina ngasigi ekoi gi wakat mi pharmacy sinjalang Manipur Legislative Assembly की वेबसाइट स्पीकर थोक्सोम सेटब्रतना लॉन्च तौखरे Assembly Secretariat पांगथोखिबा असंब थोरम अमदा अनोब चही लिसिंग अनि कुंतरुक की Manipur Legislative Assembly डायरी अमसुंग कैलेंडर सु स्पीकर थोक्सोम सेटब्रतना रिलीज तौखी थोरम अदुदा मयांग इम्फाल Assembly Constituency की MLA कोंखाम रोबिंद्रो Assembly की Secretary रोहित सापम Additional Secretary Administration G Tarpan Kumar Sharma Director Raju Yanglem याउना Manipur Legislative Assembly की मकुक थोंबा लुसिंग बसिंगसु सरुक याखी Artist Narendra Ningombana INA ga mari leinaba wari amada INA na Bharat ki ningtambagi masu ahumgi firal singkhatkhiba asi freedom fighter
हेमाम नीलमणि की युमदा मैतै पांगल नाकी अहमद चौधरीना चिंखटखिबनी हाइना खंगदना अखंग साधुना मियाम तिनब मफम अमदा थमखिब वाफम अदु नरेंद्र निंगोंबना मियाम खंगना सेंगदोकदबनी हाइना INA Martyrs Memorial Cum Library Local Advisory Committee na फोंगदोरकली मोरंगद लेबा INA Martyrs Memorial Complex ता कमिटी की मेंबर सिंगा पौमी सिंगा उनबदा कमिटी की मेंबर वाई मोधुना पुआरी की वेबा असेंग थौदोक्ति INA गा मरी लेनना चटमिनरंबा अमदी मालेम के निसुब लांजाव की मतमदा फ्रीडम फाइटर ओइना सुसरुग याखिबा मणिपुर की अहानबा इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर सु ओइखिबा लाइवेखरबा माइरेंबम कोइरेंग अमदी महाक लोइना किबा फ्रीडम फाइटर हेमाम नीलमणि लोइनना मकोइगा लोइनरंबा मियोय कयाना इरंबा लाइरिक अमसुंग वारी सिंगा लोइनना मसक नाइरबा मियोय कयान इरंबा लाइरिक सिंगदा मयेक सिंगना इंडिया की निंगतंबगी लेहाउदा अहानबा ओइना INA की मयाइदा कई चिंथोकपा येकपा मचु अहुम की निंगतंबगी फिराल असी मोइरांग कंगलादा 1994 की अप्रैल की तांग 13 INA की इंटेलिजेंस विंग बहादुर ग्रुप की कमांडर कॉलोनल शौकत अली मलिकना ब्रिटिश की मकुतगी लिबरेट तौरब लम अमनी हाइदुना चिंखटखिबनी हाइना हाइरिबा पुआरी अदु थौदोक असी करोमदगी ओना तैनना पुसलक्तुना मोहम्मद नाकी अहमद चौधरीना तोंगानबा मफम मोदा फिराल युंगहलिबनो वाफम असी यामना साथीबा इशू अमनी हाइना लौदबा ngamloi haiki MD Naki Ahmad Chowdhury Moirangi thogdokta yamna yawi adubu makna firal singkhatkibadi leite wafam si tungda lakadaba puwari da chamamna bathukadaba maramna Narendra Ningombana athubada sengdorakadabani karigumba Narendra Ningombana hiramsigi matangda hena kupna khangningbा leirabadi INA Local Advisory Committee na thonglauna hangli haiki tungda lakadaba itihasa chamamna bathukadaba maram oiba maramna Narendra Ningombana singdokpirau Naki Ahmad Chowdhury Moirangi thogdokta yamna yawi chumi tayumusung mahangna phiran chingkhatkhiba adumakti natte itihas ki machang oiba wafam ama puthokke hairabadi section ni yengu manaba mari leinaba kaya ga collaborate tau tayang tasona hekta haiganu iganu masimak Narendra Ningombada su section ma wahin hana loba yai asigumba yamna marming leraba remark asimaksu Pithribi ki phawraba historian E.H. Carda su mayek sengna what is history abale adude iramlabani haina hainini aroibada hairiba issue sira karigumba Narendra Ningombana chamamna balerabadi khanghai tanbiyu natragana INA Martyrs Memorial Local Advisory Committee ki office ta la akanda unibiduna akhangkhangga tanbiba yagani haina haijini Miamgi Yaifanaba CAFNPD Manipur na Semba Inspection Team na oil pump singda inspection lakpa matamda mari lena basungna mapung phana cooperation PBU haina CAFNPD ki director K Bono na appeal tawrakle directorate na inkumjale singani kunmanga gi December 13 te thadropo order adu gi matungina Manipur da oil marketing company gi makhada oil pump singda yoliba motor spirit amadi high speed diesel SSD gi density amadi quantity yangshinanaba CAFNPD ki director yauna CAFNPD ki OSD Haubam Bobina Lusingba inspection team mana Luang Shangbam da leiba MS Kanglipak service station da yoliba MS amadi SSD ki density amadi quantity sek tokre IOCL Imphal gi khuthang da laboratory da makata na density test tonanaba MS amadi SSD ki nozzle sample su lokhatkre Manipur salariba oil pump singda joint inspection team asana makhata na leptana inspection chathakigani hairi karigumba makoina collect over samples sing asada potyan thengnarba natragana BIS ki matungina variation ki makhada oiram labadi state government na miyam gi interest leiriba rule amadi law gi matungina matik chaba action lokhatuna mari leinaba oil pump adu thengjingani hairi Department of Sanction Jariba Sigumba inspection drive asida retail outlets singi owners sing nasu dudagi akhoi punna saminariba oil company sing nasu pibam thokpa dugumba cooperation adu ningthi jana pibiraga akhoi state asida lairiba consumer sing petroleum products sing businariba akhoi public khuding makta asengba afaba housing asi phangalaga makoina piriba paisa siga moina phangiba petroleum products sing asigi quantity aduga quality phanganabagi drive asi akoina mapung phana tawjarakpa sida concern khuding magna stakeholders khuding magna mateng pangbigani haiba akhoi appeal asi akhoi department ki site gi tawjari
lamlaki usek sing fananaba lang thakpasingi mathakta forest department na drive sathaduna lakpagi saruka moina Tawal forest division gi DFO Dr. Laisangthem Jesli gi meeting makhada Kaksang forest range amadi palel bit office ki apunba team amana Laushipat ki area da akhanaba drive sathakibaga loinana usek fanaba thaklamba lang taruklom phagat khre Kaksang forest range ki range officer Huidrom Sundar gi lamjing makhada sathakiba drive aduda range asigi makhada leiba palel bit office ki staff sing sarugya aduna Laushipat ki akoibada drive sathakibani palel bit officer na Mairakpam Bikramjit na forest department na tungan bapat sing amasung local sing da drive sathaduna lang thaktana ba usek fadana ba amasung hatana ba paujal sing piduna ngasi phawda lakli lang thaktuna usek sing fare haibagi akakna ba pawama phangbadagi range asigi staff sing punsinduna akhanaba drive asi sathakibani haidi Civic Action Program ama Central Reserve Police Force CRPF ki A157 Battalion sinduna Irengban Village PS Nambol Bistupur District ngasi pangthokre thoramdu da Irengbam MLA Nalini Devi Sama Yankai Taret Suba Battalion CRPF ki Commandant SS Arun Kumar Deputy Commandant SS Monish Kumar Assistant Commandant SS Samundra Sarukya ki Saving Machantara Taruk Yantoki Bagaloina Numit Taramangani Yoba Saving Skill Training Program Amasu Irengbam Village ki Nupi Singi Damakta Pangthoki Irengbam Village ki Mio Singna Thoramadugi Manungchanna Nat ki Zaboi Sai Singshu Utki Thoramadu Pangthopagi Damakta Kunja Singna CRPF Thagat Pafongdorokli Haukiba tang kunipan da laikhidraba iram sifaidagi chawba misida mahaki mapuroiba masung manempok soidana senaramgani haina Universal Mothers Organization UMO gi State President Ima Sorojini Laimana ngasi UMO headquarter da pangthokpa pawgi mifam da haikre magna makhata na haikibada chawbagi misi sigi matangda chawbana hinglingai matamda UMO gi office ta Chawbada Otpa Neiba Kayagi Matangda Wakatpa Lakpa Matamda Mahaki Masada Asokapan Singh Yaurakpa Thengnaki UMO gi office ta leiba matamda Mahaki Mapuroibada UMO na pau pibada lakhiba leite loinana Chawba masa ngamlaktabana UMO na doctor da pukhatkiba phawba leikhi amasung Chawbagi Mapuroibagi manaw nupada phone tawduna khangankiba su lei Matamadu Chawbagi Mapuroiba madi manempok yauna wari sanabada Chawbagi Mapuroibana UMO gi Mamang Maktada Chawba Puna Nabatokiba Todok Shingshu Laiki UMO na Manipur Miam da Chawbagi misi asida Langla Langjil Putokpada Mateng Pangna Naba Wafam Thamkibaga Loinana misi asida Manipur Police na Sumba Putok Naba Amasung misi asida Politics ki Khut Changdana Naba Wafam Su Thamki misi asigi Matang da Sem Kiba JSC na Sumba Putok Naba Honabada Matam Laudanaba Postmortem Tobada Video Camera gi Mamang da Taunanaba Haiki UMO Thobal District asi UMO gi Chana Kanglon Ngak Tabana Matam Pumbagi Muthatle Haiki Nipa singna nupibu thogatpagi mahutta namtha iba mayam de thangaina se hai tagadi handaki chawbagi mihache mayam punna baja punna amata oina le mina batani haini police department aseng balanga langin puthopira u ngasagi forensic report khudimuju tawiganu atum balanga langin puthopira u forensic saja pemahan biganu kai kuma chilai langla langin ke atum phangakta batara agadi baja miyam Angai pada UMO lariba hong khudimaki UMO thami kingna taptaba khu phongjam janthina kani UMO gi Thawban district ki UMO te dijob tawre akoi gi chana kanglong ge wang mana mana kaya ama maya do chanta na tawsidam bagi damakta Thawban district ki UMO te matam khra dijob tawre Sandal District ki manung chana leiba Tokpasing Village da Khunda leita duna leirakpasai humtra manga surakpagi ngasi Platinum Jubilee pangthokre Anal Naga Tangpi gi President Chapa Pasai Monitoring amasung Analon Ships Association Alka gi President Chapa Nula Warding na special guest hoina pangthokpa thoramduda Alka gi President Chapa Nula Warding na Platinum Jubilee gi ningsing yumbi maikhum hangdokhi Anal Naga Tangpi Anta gi President Chapa Pasel Monitoring na souvenir release tauki thoramadu gi saruk amu oina kul asida khunda minarakpa topa kul singda hongduna leikraba
tongan tongan ba miyoi sing amasung khul asidagi mayum pan khrabi ningol singda asamba khudol pot sing su piduna ikai khumna bu utki thoram maduga mari leinana tokpa sing bongring village ki chief chapa nula bengamna khunasi lising ma chamapal nifuma pandagi ahal singna khundaba horakibani channabi gi manung channa haizaraba matungda khundarakibani haiki Tokpasing Bungring Haiba Khunse 1949 da akhoi ki ipu thokpa ipuna Maribunga Birukadam da hayeraga kas akhoi sanati ona kasamari thoraga 1949 da horakpani aduna ngasi 25 yaumina akhoi pangthokpa plan Jubilee se pangthokpa ngamas isor buja thagachari KCP People's War Group ki Lanmi Sanglup Red Guard na reactionary singi mathakta arm campaign sathaba horagani haina lalhaulub asigi Central Media Coordinator Lenin Maite gi cherol amana hairi cherol sina makhata na kunai amagi maru hunbiramba ahal ibungo comrade Irabot ki liglam induna aikoi gi iramdam sida lising chamapal marifu ki April 13 da comrade ahal baji y ibu hanbina lusingduna KCP Kangleipak Communist Party Safongduna Manaba Kunai amadi maning tamba Kangleipak amagadi makta New Imperialism gi mathakta Yawol ihok changsinduna lakraba matungda lisingama chamapal marfudra mangada lusingba sina laikhidraba matungda lisingani taretagi KCP maset kaya thoki cherol sina makha taraduna malem gi hokiba ningtam lalhogi puwari kayada leimaida hangatna yenglobada leibak amagi ningtam lalhog chathariba lupsingi marakta sudo revolutionary kaya yauraktuna lalholup maset tarakpa natragana mafia system lomda olaktuna yawol lalhogi matik mayai samtha handuna ningtam lalhobu maithiba nangba reactionary element oina warak torokpa kaya uba phangli hairi KCP People's War Group ki oina print amasung electronic media singda natana tai atopa unofficial oiba media site singda tholakpa Hairakpasing amataga karigumba hiram amatada mari leinaroi haiki hojik pawgi maraktana break matang lominase Shanghai Tutorial Kwakathel ki class 9 amasung 10 foundation course ki class lakliba January manga lishingani kunga tarukta ki haujaragani matam sangna ki experience leiraba ningthina khang hairaba oja kayana takpi tambiriba coaching center ni akupa marol gi damak Shanghai Tutorial natraga Shanghai Hostel Kwakathel ningthem kol da lakiduna tanabiu matam gi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumnamak sibu khudakta phanba ngamlaba Capidon Cup Syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon Cup Syrup thakpiu Capidon Cup Syrup Dada Yeme makigano Alda betamo Sigi yumse next time tina checksin na laksilaga tamgrobani ne Dada nang se juhar habaga amta kidrabo Asumna mayamna na machalbo ngapshan dugum masigi yumasibu asoyangan kokadabagi next time tina ngapseli next time ti juhar habadi ngakokna na basemani German technology sina bana concrete katok na tinaba matamda kapamul amuk hena hengaladli #TMT strength is in the way honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama sadaba yarakte sasiliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule break tungda muhana taram noksari makha tarakpa paw pizari All Manipur Road Transport Driver and Motor Workers Union gi lamjing makhada Joint Coordinating Committee 37 Drivers Day Observation 2026 na silaga chahi asigi drivers singi numit tha asigi tang 13 da pangthoklagani drivers sing miyam gi seba tawjari bani makhoi da miot minei sathaba lepiu haina committee asigi convener Maimom Anil Maiteina haikhre MJ Avenue de Leiba All Manipur Road Transport Driver and Motor Workers Union gi office ta Joint Coordinating Committee 37 Drivers Day Observation 2026 gi mihut singaloina na pangthokpa pawgi mifam da Joint Coordinating Committee 37 Drivers Day Observation 2026 ki convener Maimom Anil Maiteina lising machamapal humputara da
नागालैंड की फिसीमादा ड्राइवर अमगा हैंडीमैन अमगा मिनुंगसी लेतना हाटपीखिबा अदुदगी ड्राइवर सिंगी मथक्ता मियोट मिनै चथब लेपियु हाइना लावरक्तुना नेशनल हाईवे दा मियामगी नोमदा चंगदबा याद्रबा पोलम पुथोक पुसिनगी चलिबसिंगदा रेंसमगी मिंगदा फारगा हाटपीखिबा लंबीगी खुदोंथिबा थोक्तनबा लेखिदबा ड्राइवर सिंगी मफमदा इकाई खुमनब उत्पगी थौरम चही खुदिंगी जनवरी 13 दा ड्राइवर्स डे हाइना पांगथोकलगा लाखिबा चही असिगी वनसु ऑल मणिपुर रोड ट्रांसपोर्ट ड्राइवर एंड मोटर वर्कर्स यूनियन की लमजिंग मखादा जॉइंट कोऑर्डिनेटिंग कमिटी 37 ड्राइवर्स डे ऑब्जर्वेशन 2026 ना सिल्लगा कुमालंपाक मनाक्त लेबा ISBT द पांगथोकलगनी थौरमसिदा लेखिद्रबा ड्राइवर चहुम ग 18 की मफमदा इकाई खुमनबा उटकनी थौरमसिदा लेखिद्रबा ड्राइवर सिंगी इमुंग मनुंगना पाव फंगबा फंगदबा थीदना सरुक यामिनसी पांगथोकदबा थौरमसी हराव नुंगाइबा फोंदोकपगी नते नुमित असिदा पांगथोकपा थौरमदा हरावबा फोंदोकपगुमना इसै नोमाइ तोबिगनु सेंदान लंबी ओइना गाड़ी थौरिबा ड्राइवर सिंगना स्टीयरिंग पाइबिगनु नेशनल हाईवे सिंगदसु ड्राइवर सिंग स्टीयरिंग पाइरोय माइरोय लुप मैरा पाइबी अमसुंग मियामनसु नुमित असिदा पांगथोकपा थौरमदा सरुक यामिनसी हाइखी लाखलिबा अखोगी नुमित जनवरी की तांग 13 असिददी अखोगी मफम मफम खुदिंगदा ड्राइवर सिंगी अखोगी हाइकल लेखत तंबा ड्राइवर सिंगी लेखिदबा ड्राइवर सिंगी मफमदा इकाई खुमनो उटपदुदी मयामगी तबम थोपा दुम तौबिउ कसु काइदे अरुगा लोइनाना हारिबा नुमित असिददी अखोगी हराव कुमैना सिंगबा मरुइना अदुंबा लांगबा खोटपा तौबसिदी मसि तौबिदनबा अखोगी ऑल मणिपुर रोड ट्रांसपोर्ट ड्राइवर्स एंड मोटर वर्कर यूनियन की माइकैदगी मियामगी मफमदा अमदी ड्राइवर्स डे तौबा मयामदसु अखोइना मसीमा अपील तौजरी मसी मरुइना तौबिदनबा लोइनाना हारिबा नुमित असिदा अखोगी लंबीसिदा सेंदा लंबीदा गाड़ीसु थौबिदनबा अमसुंग अखोगी लेरिबा अखोगी हाईवे सिंगसिदसु गाड़ीसी चसरोय अदुना मयामनसु मसी पुनमक्सिदा अवाबा क्या खांगमिनरगसु हारिबा नुमित सिमसी असिमदी अखोगी ड्राइवर सिंगी लेखिदबगीदमता अवाब फोंदोकपनि खलगा मैम पुनमकना मसीमदी ngapiगनि हाने मैम फमनो थमजरी इबोटन मेमोरियल एकेडमी इमाना वांगोई एसगी वांगोई मखा लेकाइदा लेबा कबुई खुलगी चकान गांगाइगी मंगानी सनब नुमित की थोरमदा अथेन पोट कारक्तुना पोट लांदुना सरुक याखरे पोट लानबगी थोरमदा इमागी चेयरमैन फाउंडर वाहेंगबम जदुमनी सिंह अमसुंग स्कूल सिगी प्रिंसिपल सकोल सेम आसा टिसिंग नन टिसिंग स्टाफ सिंह महिरोई सिंह यावना चाना थंगनबा थेल पोट सिंह पुदुना वांगोई मखा लेकाइदा लेबा कबुई खुलदा पोट लानखी कबुई फुरुकी मियोय सिंह अमसुंग स्कूल सिगी महिरोई सिंहना पुन्ना कबुई जगोई शामिनखी स्कूल की प्रिंसिपल सकोल सेम आसाना फोंदोरकपदा आइडिया ऑफ मणिपुर युमफम ओइदुना पिगलिबा अंगांगसिंगदा प्रैक्टिकल ओइना लेमिनरिबा फुरुप सिंहबु पुन्ना हिमिनबगी वाखलोंदा ताकबी तंबिदुना कल्चर योखटपा अवा नुंगाइदा सरुक यामिनबा युमलोन कैरोनबदा मिंगौ थागौ ताकबी तंबिबा युमदा मी अमा लाकपदा करमना तरामना ओकनी अमसुंग अइकोई अमतनी हाइबा सि स्कूल असिना तंबिबगी सरुक अमोइना गांगागी थोरमसिदा सरुक यावनी हाइखी अदुना तंबीरिसी अंगांग मपुंग फाना अखोई लाकपियु अखोई तंबगीदमक्ता अखोई ओपन तौजरी अदुगा पुनमपु पुनसिलगा स्कूल सिना माई पाकना लेरिबा अंगांग सिंगसिना तुंगी होरकपा मणिपुरदा यूनिट आइडिया ऑफ मणिपुरदा theoretically हाइबा नतबा practically इसा सिंगसिना पुथोक्सनु हाइबगी पांदमगा लोइनाना अखोईगी फाउंडरना पांबदु प्रिंसिपल अमा ओइना इना practically पुथोक्सना बाय होनाजबा चिरु फुरुप की कल्चर अमसुंग ट्रेडिशन बु मांगहंदना ngaक सेंदुना थंबा अमसुंग लेरिबा नाट की फिजेट सक्सा सनबीबु ngaक सेंदुना थमलकपगा लोइनाना मदुबु पुन्ना खंगमिनबगी थोरम मंगसी कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट की मनुंगदा लेबा बुंगते चिरु विलेज कम्युनिटी हॉल द पांगथोकरे आवर हेरिटेज आवर आइडेंटिटी हाइबा थिमदा चिरु वुमेन ऑर्गेनाइजेशन नॉर्थ ईस्ट इंडिया न सिंदुना पांगथोकपा थोरमदुदा डॉक्टर सोलोमी जटक CMO NFSG Aruna Asaf Ali Government Hospital, Government of NCT Delhi, MS Naishung, President Chiru Union NEI, Dr. T.S. Saliza Popa, Medical Officer CMO Pool, Bishnupur Madi, Sangraivon Popa, Proprietor Popa Cakes and Bites na Atoiba Mitung Sing Oiki. Tongan Bamapam Sindang Lakba Chiru Zati ki Nat ki Fizol Setuna, Nat ki Lejariba Fizet Saksa Singshu Utki. नॉर्थ ईस्ट इंडिया ऑल चिरु वुमेन ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंट
Thanglen Choi Thangana Chiru Phurup ki Chanabi Amadi Nat ki Fizol Singbu Ipa Ipu Singna Ngak Senduna Thamlamba Adu Ngasigi Mehorolna Niom Chumna Sizinabaka Loinena Fizet Chakcha Khudingmak Ngak Senduna Thamnabagi Pandamda Thoramasi Pangthokpani Haiki Lining Lai Sholamasung Deva Karma Singda Sizinagada Tongan Tonganba Fizet Sing Mapam Sana Niom Chumna Sizinanabasu Kananainabani Hairaduna Chahi Lisingani Kuntarukna Lakpada Manipurda Punna Kundaminariba Hingminariba Furup Kudingmak Nungshi Sanana Amana Amabu Ikai Kumnaba Utuna Hana Gumna Tangdu Laitaba Manipur Ama Oibu Oirasanu Haiki Ahan singna thamiba pot mayam se nahonana handaki mapoksidadi nanthokke dawre haibadi phajaba mayik naiba phi mayam se huriti maru oina sizinangai gidamakta unity oinangai gidamakta silli program ni 2026 anauba chahi lakpasida akhoi manipurda leiriba tangdu leitaduna leiriba nipum khudingmakta ishorna bor pibisunu ingtha tapthaba adoga hana nusina na chanana leiramdu muk inong nong na semgatpa adogumba society adogumba manipur oise haibase thapnaninge Bihar gi Deri on Sone Rotusta Mamang Thagi Kunmanga dagi Kuntra Fauba Abhinav Kala Sangam Bihar na sinduna pangthokba Kuntra Mari Suba All India Multilingual Short Play Drama Competition amadi Cultural Competition lisingani Kunmanga da Malom Tulihal Awang Laikai Nupi Saukhat Thorang Lupki Play Loibi Napomna Mana Lorapangam Niladasa Kuman na iba Laishram Komdon Bina Direction Piba Folk Category the Yumpam Weba Play Sida Presidential Award Piduna Hanba Mana Lorakre Makatana Play Sina Best Script Best Negative Role Amasung Best Second Supporting Award Su Lorakpangam Ki Hairi Bishnupur District ki Phogakchau Ikai Police Station ki manung chana leiba nganu konda thokiba thodok adu kupna thigatuna chenaba miyoi sing natragan terrorist loop sing matik chaba thabak lokhat kadabani haina All Manipur United Clubs Organization amukon thadorok cherol mana hairi cherol sana makha taraduna adugum thabak laibak thiba thodok si makha tana thokhandana ba India government na akan ba section thorang sing paikhat kadabani hairi Phobokchau Ikai Police Station ki manung chanba saiton nganu konda ngarang bom pokhai kiduna misam mani sokhan kiba thawongbu National People's Youth Front Manipur State na condemn tawba phongdurakli Youth Front asigi General Secretary Organization Sunanda Laishang Themna thadorakpa cherol sina mari leinaba authority na thodok aduda soklaba miyoi singbu chapchaba layeng chathabaga loinana makoida mateng pinana ba honabiu hairi thodok adu ningthina thigatuna marali bisingi mathakta aingi weba thabak lokhat piu hairi Kaksing District Bar Association Kaksing Nasu Saiton Nganu to na Tokiba bomb blast Sogapan Nanghan Kibabu KDBA Kaksing na Kan Yaning da Fongdorakli Present Rule Lane Lena Kuki Narco Terrorist na Misam Miam da Kihan Kanganba Terrorist Ek Chatharak Patawong Si Atubada Logi Weba Action Logo Dabani Manipur Kundaminari Bakanglop Kudingbak Santi Oina Lena Bagidamakta Sahi Amasung Ching Amasung Tamda Manaba Law Enforced Tobasu Yamna Maru Oi Hairi Principal Secretary Works Government of Manipur Arun Kumar Sinha, Chief Engineer PWD Chongtham Bishwa Chandra, Executive Engineer Laishram Max Samasung, Contractor Keystone Infra Limited Kaloinana, Manipur Urban Road Drainage and Asset Management Improvement Project MURDA MIP Gi Makhada Shuri Bathabaksing Yangshin Kre. Hairiba project sigi Imphal West Division PWD gi manung da suba masung suriba black topping concrete pavement thakiba masung drainage work punamak yengshin ki lambi singa si chahi ahum gi project ni adubu miyam gi yenglaga athuba matam da loishinana ba contractor sing da wafam tham ki ngarang Yaima Eye Hospital amadi alumni DM College of Science 12 1996 and TDC 1999 Sillaga Lemna Mitlayengre IDP Madi Kumbigi area the labor cell gi phibam khara sokpasing khangatlaga lemna cataract surgery tauki Lions Club International District 322 D gi makhada Lions Club of Thobal Lions Club of Kanchipur amasung Lions Club of Imphal City na sponsor tawduna
नौना सेमलबा द लायंस क्लब यारीपू की इनागुरेशन अमदी चार्टर प्रेजेंटेशन की थौरम लायंस क्लब इंटरनेशनल डिस्ट्रिक्ट 322D की डिस्ट्रिक्ट गवर्नर लायन ललित कुमार कोठारी MJF सरुक यादुना अंगथागी पाइनवुड गार्डन द पांगथोखरे तौरमदुदा नौना इंस्टॉल तौरब लायंस क्लब यारीपू की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सिंह खनबगा लोइनना चार्टर सर्टिफिकेट खुसिनबा अनोब मेंबर सिंह सर्टिफिकेट सिंह खुसिनबा बैनर अमसुंग गोंग एंड गैबल प्रेजेंटेशन पीबा अमसुंग मेंबर सिंह लैपेल पिन्स खुसिनबन चिंबसिंगसु पांगथोखी लायंस क्लब यारीपोक इंस्टॉल तौरे हाइन लाउथोक्लौदुना डिस्ट्रिक्ट 322D की डिस्ट्रिक्ट गवर्नर लायन ललित कुमार कोठारी MJF ना चार्टर प्रेजेंटेशन सेरेमोनी असना लायंस क्लब इंटरनेशनल की बैनर मखादा ह्यूमैनिटी सर्विस ता कथोक्लबा अनोवा सर्विस फोर्स अमा सेमलबनी हाइना अपेन वाफम सिंह फोंदोखी अमदी मालेमदा ख्वाइदगी चावबा ह्यूमैनिटी सर्विस की दमकत लेबा क्लब ती लायंस क्लब इंटरनेशनल नि हाइकी Today is not merely the handing over of a certificate, it is the birth of a new service force committed to serving humanity under the banner of Lions Club International. A Lions Club is formed when a group of like-minded individuals come together with a common purpose to serve, to lead, and to make a difference. By accepting the charter, you have accepted a lifelong responsibility towards society. इंडो बर्मा रोड स्पोर्ट्स एसोसिएशन इप्सा युमनाम लाइकाई चिंगामथ की प्रेसिडेंट लेम पोपम चावना सेक्शन 24(2) क्लोज C इप्सा की मखादा माकी अयाब याउदना मीटिंग पांगथोक्लमलबदी चनरोय लोइनना हैशनाम शरद कुमार सिंहबू इप्सा MNCA जनरल इलेक्शन 2025 की ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव ओइना खल्ले हाइडी नाकलमरोमदा इंडो बर्मा रोड स्पोर्ट्स एसोसिएशन इप्सा की प्रेसिडेंट थाबा मणिपुर क्रिकेट एसोसिएशन की नॉमिनी चनब यारोय हाइना इप्सा की वाइस प्रेसिडेंट RK मैपाक्सना पॉमिसिंग फोंदोरकली युमनाम लाइकाई लाइरेंबी लंपाक्ता लेबा इप्सा की ऑफिस पॉमिसिंग उनबदा मैपाक्सना हाई जनवरी 19 पांगथोकनब थोरांग तोरिबा मणिपुर क्रिकेट एसोसिएशन की जनरल इलेक्शन के मरी लेना इप्सा की नॉमिनी खननब हौकिब डिसेंबर 19 सेक्रेटरी ख्वाइरकपम बॉय एलियस देव किशोरना मैनेजिंग कमिटी की मिफम कौकी मिफम दुदा एग्जीक्यूटिव कमिटी 13 की मनुंगदा निपान सरुक याकी प्रेसिडेंट लाक्तब मरमना वाइस प्रेसिडेंट ने प्रिसाइड तौकी मिफम अदुना क्रिकेट की लमद खंगलबा हानगी इप्सा की कैप्टन ओरंबा RK लोकेंद्रबू नॉमिनी ओइना थानानब वारेप लौकी लाइबक्तिबदी जनवरी अमदा प्रेसिडेंट लेम पोपम चावना मीटिंग अमा कौरगा अतोप मियोय अमा नॉमिनी ओइना खल्ले हानगी नॉमिनी सटनररोय हाइना मेमोरेंडम अमा थोरखी प्रेसिडेंट जनवरी अमदा कौखिबा मिफम क्वारम फादब मरमना चनब यारोय प्रेसिडेंट कौखिबा मिफमना खनखिबा हैसनाम शरद कुमार बो MNCA ना इप्सा की नॉमिनी ओइना लौखटपिगनु हाइना मखा ताकी स्कूल्स गेम्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की मीटिंग मखादा थासगी तांग तरुक्तगी 13 फाउबा पंजाब की लुधियाना पांगथोकदोरिबा चही 13 मखा की नुपा मचा अमसुंग नुपी मचा की 64 सुब नेशनल स्कूल गेम्स चैंपियनशिप के जुडो मसाना सरुक यारुनबा मणिपुर की नुपी अमसुंग नुपा जुडो का 13 ऑफिशियल अनी पुन्ना मियोय 15 साब टीम मंगसी इम्फाल की बीर तिकेंद्रजित इंटरनेशनल एयरपोर्ट की पंजाब की दमकता इम्फाल थादोखरे एन सुमो बला अमदी ए सुरजित मैतेना मणिपुर टीम की मैनेजर अमसुंग कोच ओइना लुसिंगले मणिपुर फायर सर्विस सांगलब मतम चही 19 फाउबा लीडिंग फायरमैन के सोब थौदांग लौरंबा S अमुचौना इखंग खंगौदना जनवरी की तांग 5 लेखिदबदा फायर सर्विस डिपार्टमेंट के ऑफिसर सिंह अमसुंग स्टाफ सिंह अवाब फोंदोरकली महाकना मियामबु थादोक्तुना सटखिबा हाइबसी फायर सर्विस डिपार्टमेंट की ओइना सौबा अहोब अमा लेहौरगनी माकी थवाइना इंग चिकना लाइरमलेंद लेब ओरसनु लोइनना इमुंग मनुंगना नंगहौरिबा अवाबदा सरुक यारी हाइना डायरेक्टर फायर सर्विस ना थादोरक चेरोल मन फोंदोरकले हौकिबा तांग मरी की नोंथिल पुंग अहुम खरा हेलकपदा खोंगजोम संगाई खोंग खजिंग कलबर्टा मियोय अमा ज्ञान तादना लेरमबदगी थौबाल हॉस्पिटल लायंगनब पुखटपदा लेखिद्रे हाइरी असिबा हक्चांगदु मसक ममिंग खंगबंगमद्री फीट 5 गा इंची 5 रोम वांगी ममाई सांगी ओइथंगब खजायदा संब्रु अनि थुंगी कैमोफ्लेज जैकेट म लिटली ट्रैक पैंट म सेटली हाइरी कनागुंब सिंग मियोय सि मसक ममिंग खंगदोकनबगी दमकता खोंगजोम पुलिस स्टेशन दा कांटेक्ट तोबियु हाइरी हौजिक लोइसलकपदा मरुओइब पाव अमुका हन्ना पिजरी
मणिपुर प्रेस क्लब की यांखई माथोई सुबा फाउंडेशन डे थोरम ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोखरे पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमबद लमदम सिगी मियाम अमदी एमएलए सिंगना वाखलोन मानन सतमिनब मथौ ताई हाइना एमएलए केएस इबोमसान हाइख्रे साइटोन गानु कोंदा बॉम पोखाइदुना मियोयनी सोकिबा थौदोक यानिंगदब फोंदोक्तुना मफम कयादा वाकत खोंजंग सिंह चंगशिनख्रे अमसुंग मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की वेबसाइट स्पीकर थोक्सम सत्यव्रतना लॉन्च तौखरे मसिग लोइना हौजक फावबगी ओइनादी मदांगसदा ISTV न्यूज टेंशन जरी मीटिंग ताबिरिबा पुनवकपु अमुक हन्ना खुरमजरी।